Mi amukeriwile ka nongonoko wa mina lowu nga thyiwa Rhyme and Reason. Vito ra mina hi mina DJ Jonathan Gomes aka Mr Little Big Taller. Namuntlha a hi fambeni swin'we hi analyzer Bliss Boy. Shisasekile ngari Popeye loko ndzi ri na malanda xiyisa na le Dubai. Shisasekile ngari Popeye loko ndzi ri na malanda xiyisa na le Dubai. Xisasekile onge Popeye loko a ndzi ri na mali ndzi ta xi yisa Dubai. Laha u swi kotile ku maintain-a ti-rhyme. Xisasekile ingaku i Popeye loko a ndzi ri na mali a ndzi ta xi yisa na le Dubai. Laha hi ku ya hi mina ni twa ingaku a nga swi kotangi ku maintain-a rhyme. U swi kotile ku maintain-a mpfumawulo wa Popeye na Dubai, kambe ti-rhyme ta kwe a ti vupfangi hi ku ya hi mina. Hikuva a xi kona xilo xo saseka lexi xi nga fananisiwaku na Popeye. For an example, as beautiful as Popeye. Ku saseka onge i Popeye, ku saseka onge i xingungumani. Ni twa ingaku Bliss Boy laha u tsandzekile ku lava rito leri a ri ta va na vuxaka bya le kusuhani, leri a ri ta swi kota ku rhayimisa Popeye na Dubai. So a fane a lave tindhawu tin'wani loko ku ri ku rhayimisa Popeye na Dubai a swi endli. Hi ku ya hi mina loko ni kha ni tsavula ti-rhyme eka risimu rakwe, ni twe ku rhyme liya ya Popeye na Dubai a yi tshamisekangi kumbe yi endla ku risimu rakwe ri nga vi ka level yona leyi a ri fane ri va ka yona. Ni ta futhi ni ta tsala marito lama a ma ta swi kota ku rhayima na Popeye kumbe ku rhayima na Dubai, kambe na swi kaneta ku munhu a nga saseka ku fana na Popeye. Hikuva mi ta swi twisisa ku ti-Popeye i ti-animated pictures kumbe swifilimafilima leswiya swo ingaku swi lo dirowiwa, lero a swi le kusuhani no saseka. Lero hi ku ya hi mina laha Bliss Boy i tsandzekile ku maintain-a nkhuluko. And mi nga rivali ku loko hi kha hi tsala vunanga bya rhyme kumbe loko nqambi yi tirhisa marito lama ma rhayimaku, a yi vi yi ri na vutumbuluxi, a yi vi yi ri na creativity, because a hi nge fiki hi bela munhu mavoko hi ku i swi kotile ku rhayima a nga swi kotangi ku rhayima. Bliss Boy a tlhelele ka drawing board a ya vona leswaku lahaya ka Popeye impela u endle xihoxo ka rito leriya, ende swi endle ku track liya hinkwayo loko hina hi analyzer hi vona ku ti-rhyme tin'wani a ti vangi swona. Hikuva laha ka marito lama ni nga ma vula u nga va tshiki va hi lwisa, u nga va tshiki va hi holovisa. Marito malama mambirhi hi wona ma rhyme ende i ti-strong rhyme, kwalano ni n'wi bela mavoko. Mara ka ku ya a ya rhayimisa Popeye na Dubai, a swi twali ku i nge teki ntombi yo sungula ku baby you are beautiful as Popeye. A ni voni na munhu loyi nga ta ku n'wi byela marito malama a nga tsaka. So loko hi kha hi tsala ti-lyrics leti ti nga ta katsiwa na rhyme a xikarhi, a hi yeni ka ti-strong rhyme hi hambana na ti-identical rhymes. A ku ri mina DJ Jonathan Gomes aka Mr Little Big Taller, a hi hlanganeni nakambe loko hi kha hi khandziya track yin'wana hi xikongomelo xo secha minkhuluko kumbe ti-rhymes. Inkomu.